Сыктывкарса университетын медводдзаысь нуӧдісны ректорскӧй приём. Студент лунӧ тані чолӧмалісны медбуръясӧс велӧдчӧм, наука, общественнӧй да спортивнӧй туйвизьясын водзмӧстчысьясӧс. Мы создаём условия. Ми вӧчам ставсӧ, мед велӧдчысьяс сӧвмисны ас туйвизьясын. И аттьӧ налы водзмӧстчӧмысь. Миянлы нимкодь, мый ми уджалам тані, миян эмӧсь татшӧм студентъяс. Михаил Редькин магистратураын медводдза курсын велӧдчысь. Та кадӧн зэв бура петкӧдчис, сӧвмӧдіс тьюторство институт, отсаліс медводдза курсын велӧдчысьяслы велавны университет дорӧ. Это огромная важность, поскольку Студентъясӧс пасйӧны, найӧ гӧгӧрвоӧны, мый колӧны тані, найӧс пыдди пуктӧны, найӧс кылӧны. И ме зэв рад, мый татшӧм чукӧртчылӧмъяс нуӧдӧны. Иван Иркаев тшӧтш воліс приём вылӧ, шедӧдліс уна награда нин. Спортлӧн мастерӧ кандидат, боксын 13 во нин. Пять раз я выигрывал первенство республики. Ме вермылі республикаын, куимысь вӧлі чемпионӧн, вермылі Рытыв-Войвыв кытшса первенство, Россияын юниоръяс пӧвстын вӧлі витӧдӧн. Та дырйи ме водзмӧстча спортын и велӧдчӧмын, быдлаын удита. Ректорлӧн приём вылӧ волісны 60 студент. Водзӧ вылӧ корлыны кутасны унджыкӧс, эскӧдіс ректор.